TV. Mwendwa mũsyaĩĩsya, vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mwendwa mũsyaĩĩsya, vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩkwatya watinda nesa. Nĩ matukũ 15 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2022. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema Sharon Ndinda, nũkũtwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko, na yu twambe ũsisya amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Abdul Swamad nĩwaĩthw'a kĩthitũ, easya nũkũthũkũma onthe vamwe. Kalonzo nĩwakũlya atongoi Ũkambanĩ kũthũkũma na Ruto, ĩndĩ mamanye me o ngalĩkonĩ ya ũlei. Sylvia Kasanga easya nĩ ũvuũkyo ĩtina wa Mũsumbĩ Ruto kũtangaasa kũtiũkya maũndũ onthe ma kaunti. Na athũkũmi Kangundo measya maĩvwe mĩsaala yoo nĩ myei ĩna ĩvĩtĩte na maikwataa kĩndũ. Vilingi wa maũvoo. Kalivu nĩ kana tũkũmanyĩthye, twambĩĩa ngalĩko sya Mombasa na maũvoo ma kĩũteti. Abdul Swamad Sharif Nassir yu nĩwe ngavana wa kelĩ wa kaunti ya Mombasa ĩtina wa kũĩthw'a kĩthitũ e na mũnini wake Francis Thoya. Nassir nĩwaathana kũthũkũma kĩla mwene nthĩ kuma kũla kwĩ ala manamũkũnie kura kwĩ ala matanamũkũnĩa kura. Eelesya kana nũkũthũkũma e na kĩeleelo kya kũkĩlya ũkwati wa kaunti ya Mombasa. Nassir ĩngĩ asya nũkũthũkũma na silikalĩ nene nĩ kana kũete maendeeo kwĩ ekali ma kaunti ya Mombasa. Angelina Musya nũkũtwambĩĩsya. Abdulswamad Sharif Nassir yu nĩwe ngavana wa kelĩ wa kaunti ya Mombasa ĩtina wa kũĩthw'a kĩthitũ e na mũnini wake Francis Thoya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Abdulswamad Sharif Nassir, do swear. Nassir nĩwavikĩie kũnengelelw'a mĩio ya ũtongoi nĩ Ali Hassan Joho, na vala wamwenda Nassir avikĩie kwĩyova kavyũ ũkũlĩ na kũthũkũma ekali ma kaunti ya Mombasa ũndũ vaĩlĩte. Leo hii mimi napeana kigongo ama kijiti kwa ndugu yangu Abdulswamad Sharif Nassir. Yale ambayo tumeyafanya, tumeyafanya. Na nina imani kwamba utaendeleza na kuleta hata bora kuliko yale ambayo tumefanya sisi. Aineena ĩtina wa kũĩthw'a kĩthitũ, Nassir nĩwathana kũthũkũma ekali onthe ma kaunti ya Mombasa ũndũ vaĩlĩte kyelelonĩ kya kũkĩlya ũkwati ũla ũvalũkĩte kwa kĩlungu kĩnene. As the governor of Mombasa, despite being in Azimio, strongly, let me restate my responsibility to hold and uphold the Constitution, and in particular, the spirit of one central government and 47 devolved governments under a unitary state that are independent but mutually cooperative. In that respect, I wholeheartedly and unreservedly welcome the recent directive by His Excellency the President to revert port services back to the county of Mombasa. Ndongoi ĩĩ nĩyaweta kana nĩkũvikĩĩa kũthũkũma yĩ mũamba na Mũsumbĩ William Ruto nĩ kana kũĩkĩĩthya maendeeo nĩmakwatĩkana kũla kwĩ ene nthĩ. As the governor of Mombasa, despite being in Azimio, strongly, let me restate my responsibility to hold and uphold the Constitution, and in particular, the spirit of one central government and 47 devolved governments under a unitary state that are independent but mutually cooperative. In that respect, I wholeheartedly and unreservedly welcome the recent directive by His Excellency the President to revert port services back to the county of Mombasa. Francis Thoya nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwaelesya kana wĩa wa kũthũkũma ekali ma kaunti ya Mombasa nĩwambĩĩsya ũmũnthĩ ayumya ũkany'o mũvyũ kwĩ maovisaa ma inspectorate na ala methĩĩtwe maithĩny'a ene nthĩ kwa kũmetya mbesa. Ninawaomba, Magufuli amesharudi, kwa hivyo hizi tabia za kwenda kuchukua pesa muache. Tabia ya kwenda kuchukua pesa muache. Tuko pamoja, eh? Tabia ya kwenda kuhangaisha wanabiashara mnataka pesa imekwisha leo. Imekwisha leo. Sisi tumekubaliana na mheshimiwa ndugu yangu Abdulswamad Sharif Nassir kwamba tunataka kufufua uchumi wa Mombasa. Kavindanĩ kau, ndongoi ila syĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, evo mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na Martha Karua nĩmamwenda Nassir avikĩe kũthũkũma ekali ma kaunti ya Mombasa aatĩĩte manifesto ma ngwatanĩo ya Azimio Oka, kwĩvo kũĩkĩĩthya kana port nĩyatũngĩĩwa vatanĩ wa kwaĩlya ũkwati. County government ni ya maana sana kwa vile mmechagua Azimio kwa county government. County government itampatia zile huduma tulikuwa tumetaja katika manifesto yetu, insofar as they can do it as a county government. We want to see a free port. Bandari huru Mombasa ndio italeta manufaa makubwa, sio tu kwa Mombasa na Kenya hii peke yake, bali kwa eneo nzima hili la Afrika Mashariki and even beyond to Central Kenya. This is a way we can create Dubai. Mheshimiwa Abdulswamad. Lakini vile vile nataka kuambia ni haki yako kama gavana wa Mombasa kufanya kazi na serikali ambayo iliyoko sasa, sivyo? So, fanya kazi nayo. Mimi nakuomba ndugu yangu, uendelee na hiyo hiyo kazi, mshikane na wanabiashara wote wa Mombasa ili muweze kusaidia wanyonge ambayo wako hapa. Nassir osa mwanya wa ngavana wa kelĩ wa kaunti ya Mombasa, ĩtina wa Ali Hassan Joho, na ũla ũnathũkũmie kwa kĩlungu kya myaka 10. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũvoo makonetye asu ndongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka itongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na Mwandu Martha Karua nĩmaweta kana kwĩthĩwa me ngalĩko ya ũlei kũyũmasiĩĩa kũthũkũma ene nthĩ. Kalonzo nĩwenda ndongoi ila inyuviwe ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya ithũkũme na ene nthĩ vamwe na silikalĩ ya Ruto, ĩndĩ mathũkũme mesĩ me ngalĩkonĩ ya ũlei kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Mimi nataka tu kufuatilia mahali ambaye ndugu yangu Joho amezungumzia. Sisi si watu wa kutishwa. Atongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya Alliance ũmũnthĩ nĩmevikĩte kyathĩnĩ kya kũmũĩthya kĩthitũ ngavana wa Mombasa, Abdulswamad Nassir. Ule muoga anakufa vifo 20, ama namna gani? Ndio nasema kuwa katika upinzani si makosa, na tutaweza kuyachambua mambo vizuri. Ndongoi itongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka wa kyama kya Wiper, na ũla ũnaĩ mũnini wa Raila Odinga masembanĩ ma kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, Mwandu Martha Karua. Katĩkatĩ wa ndongoi ingĩ, nĩmaweta o na ũti ũndũ mo nĩmeyovete kavyũkũlĩ kwĩtha ngalĩko ya ũlei. Na mimi nahimiza hapa, ndugu Olekina, ndugu Joho, msifadhaike, na kiongozi hawezi kuwa kiongozi ikiwa mambo yake ni kutisha viongozi wenzake. Ndongoi ii nĩsyaweta kana mo nĩmeyũmbanĩtye kũkemea kĩndũ kyonthe kĩthũku kĩla kĩkethĩwa kĩĩkwa nĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto, mateũkĩa kĩndũ, na wĩ o vo kũkathĩĩa maũndũ onthe maseo ala silikalĩ ĩsu ĩkeka. Lakini maisha lazima iendelee. So I want to say to Governor Abdulswamad, collaborate with the government ambayo imenyakua, but collaborate from a position of strength, not kneeling down. Collaborate, knowing that Mombasa is solidly behind you and that we in Azimio will be at hand to help and support you whenever need arises. Kalonzo nĩwaweta kana mo mayĩsya kũũa wia na ĩtĩsya kwĩ mũtongoi w'onthe, ayasya kana mo mena atongoi aingĩ ala manasakũiwe, ainengana ngelekany'o ya mangavana 24. Katĩkatĩ wa ndongoi ingĩ, aiweta kana we nĩwĩyũmbanĩtye kũtetea Ledama Olekina kotinĩ. Kĩtuminĩ kĩu, aimenda atongoi asakũe nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio mathũkũme ene nthĩ mate na wia kana ngũĩ. Then mwisho ni kusema kwamba tuko tayari. Tuko tayari. Azimio la Umoja One Kenya, kando na kuwa tuna wabunge wengi kwa bunge, pia tuna gavana wengi Kenya hii. Magavana 24, tujipigie makofi. Na hawa wawili independent, I'm sure pia wakiona vile mwelekeo utakavyokuwa, wata remain upande wa Azimio la Umoja One Kenya. Wasifadhaike. We are all part and parcel of a united Kenyan nation. Lakini tunaudhika mno ikiwa mwananchi anaenda kupiga kura yake akiamini ina maana, bora kumbe itafanyiwa marekebisho na ukarabati fulani fulani. Wandu Martha Karua nake nĩwoonekana ate mũanĩe nĩ kũsindwa kwa ngwatanĩo ya Azimio, aiweta kana kũsakũa kwa William Ruto kũnaĩ na makana maingĩ na nĩ lasima maisha o maendeee o ta tene. Hiyo mahesabu ni ingine ya maajabu, hatuielewi. Lakini maisha lazima iendelee. Ĩngĩ nĩmenda ndongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya Alliance maiketĩkĩle kũteewa wia nĩ ndongoi sya UDA, maithingĩlĩla kana manalikile silikalĩnĩ kwa nzĩa syĩ na makana maingĩ. Kalonzo nĩwenda ndongoi ithũkũme syĩ ngalĩkonĩ ya ũlei nĩ kana kũete maendeeo kũla kwĩ mwene nthĩ. O mayenda ndongoi ii ivikĩĩe kũthũkũma syĩ mwamba na silikalĩ ya William Ruto, o maimanya kana me ngalĩkonĩ ya ũlei. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Tũisyokethya kwa Angie, mangavana ala manasakũiwe ĩtina wa ũsakũani mũnene na kwĩthwa kĩthitũ kya wĩa kwa oyu nĩmakomanĩte kũya ngalĩko sya Mombasa maatĩanĩe na anini moo. Mangavana aa makomanĩte kwondũ wa kũelew'a ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũko. Vasiw'a kana amwe ma mangavana asu nĩmalikile kwa ĩvinda ya mbee ovisinĩ wa ngavana, na kwĩ ũmũnthĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩweethĩwa aineena na mangavana asu vala wamakũlya kũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Nake Angelina Musee nũkũtũelesya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wavingũa ĩkomano ya magavana eũ na anini moo, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaelesya kana silikalĩ ya mũsumbĩ William Ruto ĩkatwaĩsya mbũmbano na magavana kĩla mwaka kyelelonĩ kya kwaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti. Issue of transferring the remaining functions followed by resources will be addressed shortly. We must give true meaning to devolution, because that is what the Constitution says, and indeed, when we have gone round, the people of Kenya are truly happy about devolution. Rigathi aneena ndeto ii kavindanĩ kala weethĩwa akomanĩte na magavana aa imbya kũneenanĩsya maũndũ meũkonea ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti na nzĩa ila makũvikĩĩa kwaĩlya ũthũkũmi ũsu kwa kĩlungu kya myaka 5. Aiweta kana ve na vata wa silikalĩ sya kaunti na ila nene kũthũkũma me mũamba kyelelonĩ kya kũthũkũma ene nthĩ. All the IBEC forums, all the relevant cabinet secretaries will be present, and they will implement instantly what has been agreed upon. Nĩwaelesya kana mbũmbano ila ikavikĩĩa kũtwaĩsw'a ĩvindanĩ yũkĩte itongoeswe nĩ Mũsumbĩ William Ruto ikeethĩawa sya kũneenanĩsya maũndũ meũkonea ũtongoi wa magavana, makamishena na athũkũmi ma kaunti kũĩkĩĩthya kĩla ũmwe nĩwathũkũma wĩa wake ũndũ vaĩlĩte. We are going to tell our security officers that they cannot send a junior police officer to go and harass and interrogate an elected governor. If there is an issue that needs to be addressed, as it should be, we are not saying we don't fight graft, but let us be decent people. Maũndũnĩ meũkonĩa ilovia sya kaunti ikavikaa isionĩ kwa ĩvinda yĩla yaĩlĩte nĩ kana mwene nthĩ isionĩ avikĩe kũthũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Ĩkomano yĩĩ yambĩĩswe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ya magavana eũ kauntinĩ syonthe 47 na yĩla yĩkathela mũthenyanĩ wa thanthatũ. Elections will not be about parties. It will be non-partisan completely, and it is going to be about delivery of service, depending on what we feel would be the strong or the strengths in terms of ability to deliver for the leaders who will ask for the votes. Katika council sisi huwa tunakubaliana, si mambo ya chama sana ambayo inafuatwa. Tunaangalia kwamba through consultation tunakubaliana, wacha this time iende hapa, wacha this time iende pale. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee tũthi ngalĩko sya Ilovi, ũla ũnaĩ seneta mwoloote Mwandu Sylvia Kasanga eweta nĩ ũsindi mũnene kwa silikalĩ sya mũtiũko ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kwathana kũtheesya kauntinĩ kĩkatiba maũthũkũmi onthe ma kaunti ala matũe silikalĩnĩ ya katĩ. Kasanga easya kana mangavana ma Ũkamba nĩmaĩlĩte kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kũkusya maendeeo kauntinĩ ii, ateo no nginya makwatĩanĩe na Mũsumbĩ William Ruto. O kavindanĩ kau, nakyo kyama kya kũtetea mavata ma alimũ, KNUT, vaa Kenya nĩkyaweta kana kĩna mũĩkĩĩo ũsumbĩnĩ ũũ mweũ wa Doctor William Ruto, alimũ mbee wa 100,000 nĩmekũandĩkwa myakanĩ ĩlĩ yũkĩte, vamwe na mathĩna mũkũlĩ ma kĩsomo ta ũthamĩĩsyo wa alimũ kũvetangwa. Benjamin Mwaka, tũelesye. Ũla ũnaĩ seneta mwoloote na kyama kya Wiper mbungenĩ mbĩtu ya 12, Mwandu Sylvia Kasanga, yu nĩwakũlya President anengana maũthũkũmi onthe ma kaunti ala manatialĩte silikalĩ nene maatĩĩw'e mbesa sya kũmatw'ĩĩka nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko. Eweta ũũ nĩ ũsindi mũnene kwa mwĩano wa silikalĩ sya kaunti, na nĩ mwolooto waĩle kũtw'ĩĩkwa nĩ kĩla mwene nthĩ. Na nĩtwĩsĩ mayaweta exactly nĩ mbesa syana mekwongela sithi sya kwa kaunti. Tondũ Azimio yaasasya nĩ kũnengane 35%, yongelele sivike 35%, na mainengane functions ingĩ itheeye beyond ila syandĩkĩtwe kwa Schedule 4 ya Constitution, nĩmaĩle ũtũtavya ĩ, nasyo mbesa metwongela mbesa syana sya ũthi kwa ugatuzi. Kĩndũ kĩmwe kĩseo nĩwie andũ ma Ruto maiweta, nĩ kwĩtha mbesa sya kaunti iikaseleawa. Nũndũ nĩtũnonie kwa government ĩno ĩngĩ ĩnathelile, mbesa sya kaunti siselewa mũno. Twĩ kwa second phase ya next 10 years. Nĩtwaĩle kwona silikalĩ ĩno mpya iinengane mbesa isu syonthe ithee. Na ũtethya kĩla kyatiwa kwa silikalĩ ĩla yĩ ĩũlũ, no syĩndũ nini ta ila policy, ila twĩtaa yu policy. Mwandu Sylvia Kasanga, na ũla mbungenĩ mbĩtu ya Senate ũnaĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa kwaĩlw'a kwa sekta ya ũiiti na ũima wa mwene nthĩ, eweta watho wa silikalĩ ya Ruto wa kwaĩlya kĩnandũ kya NHIF na ũiiti wĩna wĩananu kĩĩthĩwa kĩitetheesya kũola ngalama ya ĩũlũ ya ũiiti kwa ene nthĩ ala avinyĩĩe kĩ-ũkwati kwa wĩananu. Ĩmaanisha nũkwata matibabu in the same level ta ũsu ũngĩ. Wĩthĩe nĩtweeka ĩla kusawanisha wananchi at all times no mũkwate services sya NHIF. And I think that is a good thing. Yu kĩu nĩ kĩndũ nyie naisye. Kĩu twĩkĩe tick. Plan nĩ nzeo. Nĩ thought through very well. Lakini saa sya kũimplement, macartel mayũka mailika, macartel ma mandakĩtalĩ, macartel ma masivitalĩ, nũndũ ĩtwonete ũndũ kĩkĩkaa. Yu serikali ĩ make sure macartel mainalika, nĩ kana mwananchi akwate services ila waĩle ũkwata. Na kwa ĩlembeta ya Ũkamba na ĩla kwa vanene ĩtanee kwata mbau ũleti wa ũsumbĩ wa President William Ruto, nĩwakũlya magavana atatũ ma kaunti kũisya mbee na kũkwatĩana na silikalĩ ya katĩ, no kana maendeeo moke Ũkamba. Eweta silikalĩnĩ ya President Ruto nthĩnĩ wa maũnyuvi ala meteelwe ma maminista, eka nesa akanenga Ũkamba minista wa kĩw'ũ, nĩkwĩthĩwa ũũ nĩw'o thĩna mũnene vyũ kauntinĩ syonthe itatũ sya Ũkamba, na ũla ũkwenda mũndũ silikalĩnĩ ya ĩũlũ ũkũũelewa nesa. Nĩtwaĩle ũnengwe ministry ĩsu ta Ũkamba, nĩ kana minista ũsu ashughulikie thĩna witũ wa kĩw'ũ. Na tũi make sure yu ta Thwake Dam na ingĩ mbingĩ nĩsyeka ata, nĩsyaminwa. Governors ala tũsakũĩte, ona wethĩa tũsakũĩte na Azimio, me na duty ya make sure nĩmathũkũma na the current government, nĩ kana maendeeo moke kwitũ ũndũ maĩle kũka. O kavindanĩ kau, nakyo kyama kya kũtetea mavata ma alimũ va Kenya, KNUT, nĩkyaweta ũsumbĩ wa William Ruto wĩna maũsũngĩo ma kũtwaa mathĩnanĩ ma ĩvinda yĩasa ala mathĩnasya kĩsomo, Kwĩsĩla kwa mũii mũnene wa kĩnandũ kyamanĩ kĩĩ, James Mũua Ndikũ, KNUT yĩweta mbee yĩna wĩkwatyo alimũ mbee wa 100,000 nĩmeandĩkwa nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ yũkĩte, na mĩsaala ya alimũ kwongelwa. Silikalĩ yu no nginya ĩsingatĩe no kana alimũ manengwe mbesa nũndũ hali ya maisha nĩthũkie. Syĩndũ nĩsyambatie, mauta mambata, alimũ angĩ matũmĩaa mota, angĩ matũmĩaa ngalĩ, nĩmakomiũtiaa, angĩ maendaa na matatũ, angĩ ngalĩ syoo, lĩu nĩwambatie, na alimũ me mĩsyĩ ta andũ ala angĩ. Ũnyivu wa alimũ Kenya nĩ mũnene mũno, nũndũ twĩ na ũnyivu wa mbee wa 100,000, over 100,000. Na alimũ asu kũtonyeka, ketha alimũ asu nĩmaandĩkwa. Na ũndũ twĩsĩ, ve ũvinya kũandĩkwa savalĩ ũmwe, lakini union yasya atĩ alimũ aa etha ĩvatonyekana manenganwe onthe savalĩ ũmwe. Ĩngĩ Ndikũ nĩwathokya wendekethyo wa Mũsumbĩ William Ruto wa mĩtalatala ya kĩsomo kya matukũ aa kya CBC ĩkunĩkĩlwe, aiweta ĩĩ noyo nzĩa yoka ĩla ĩkwĩthĩwa ĩivetangĩa asyai, alimũ na amanyĩw'a mũio mũito wa kĩsomo kĩĩ kyeũ. Ĩngĩ ikathĩĩe wendekethyo wa silikalĩ wa kũtũngĩĩa malĩu ma mana masukulunĩ na kũvetangwa kwa ũthamĩĩsyo wa alimũ, yaani delocalization. Nĩwakũlya ona kĩsomo kĩ mwanya kya alimũ mavunganĩ kĩlũngwe nesa, aiweta ũnĩ wa kĩsomo wĩ mokonĩ maseo ma ũsumbĩ ũũ, ethĩwa syĩndũ ii syonthe nĩsiũthi ũthũkũmĩthw'a na mĩtũkĩ. Ĩla yĩtawa delocalization. Ĩsu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩthĩĩtwe kĩna mathĩna kwa alimũ, nũndũ mbee nĩkyanangĩte mĩsyĩ. CBC ti atĩ nĩ kĩsomo kĩthũku mũno, lakini CBC nĩyaĩle ũsiw'a nĩ kana maũndũ amwe makaolwa. Maũndũ amwe maolwa nũndũ mũsyai akwĩthiw'e mũno na syĩndũ ii twawetie ta kyama. Masukulu makanengwe lĩu, ũkethĩa masukulu nĩmaĩsaa, asyai metha maũa mũio mũito. Na ĩndĩ eka asyai, wĩthĩa ta sukulu ila sya day, kana ku kathi sukulu kena morale ya kũsoma. Nĩasya mũndũ ũla waetie TPD nĩweekie o nesa. Lakini ve kĩndũ kĩmwe woolilwe. Oolilwe kana kĩndũ kĩla mana restructure kĩtwa TPD, mbee for one, kĩu ti kĩndũ, ti ta refresher course. Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ, na kyo kĩnendekaa alimũ maeke kũthi ũsoma, maeke kwĩka degrees, na maeka kwĩka diploma, na maeka kwĩka masters, nĩ kana matũngĩanĩwe vandũ vamwe, wĩthĩe ve kĩsomo meũsoma, nĩ kana macontainiwe vandũ vamwe. Ndĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Benjamin Mwaka. Twĩsonga na mbee tũthi ngalĩko sya Kitui. Ambunge ala manasakũiwe mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, asu nĩ ma MCA, nĩmathi kotinĩ kũleana na mwĩao wa koti ũla ũnavĩtũkĩthiw'e nĩ ũmwe, ũnatwaĩtwe nĩ ũmwe wa mũtetei wa kĩvĩla kya ũspika wa mbunge ĩsu, kũmũsiĩa mũandĩki wa mbunge ya Kitui kũũngamya maũndũ ma maũthũkũmi onthe mbungenĩ ĩsu. Brian Kombulutu nũnavikisye ĩkoani kotinĩ mũnene wa Masakũ kũmũsiĩa kalanĩ ũsu kũendeesya maũndũ ma mbunge, ĩla nĩ vamwe na kũtongoesya kũkũna kula kũmantha spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Onesimus Kyalo nũkũtũelesya. Amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmaleana na ĩtambya ya ũmwe na ũla wonanĩtye wendi wa kũkita kĩvĩla kya ũspika mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, ũla ũnathakisye ĩkoani kotinĩ wa ĩũlũ Masakũ no kana kũsiĩĩa ĩseso ya kũsakũa kwa spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, na kũsiĩĩa kĩlaka wa mbunge ya kaunti ya Kitui kũtwaĩĩsya syĩkalo ingĩ sya mbunge ila itonya kũtwaĩĩsw'a kĩ-katiba. Maineena matongoew'e nĩ wakili Christopher Nzilu Nzioka, na ũla nĩ MCA mũsakũe wodinĩ ya Kyangwithya ũthũĩlonĩ wa sua kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya Katĩ, nĩmaweta kana ve na mwene nthĩ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Brian Kombulutu, ũla ũthakisye ĩkoani ĩleana na kĩlaka wa mbunge ya kaunti ya Kitui kũtwaĩĩsya kĩkalo o na kĩmwe mbungenĩ ya Kitui, ĩsyĩtwa yake ĩtatumbĩthĩtw'e katĩ wa ala methĩĩtwe mayũkitĩa mwanya wa ũspika mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Suo nĩnũkie kotinĩ vaa Kitui High Court kwa niaba ya MCAs ala masakũe ma Kitui County. Kĩtumi kya kũka kotinĩ suo, ve mũndũ ũkwĩtwa Brian Kombulutu waendete kotinĩ akasya ethĩa ndeĩtĩkĩlw'a kwĩtya kĩvĩla kya ũspika wa mbunge ya Kitui kana Masakũ, basi kĩlaka wa mbunge ya Kitui nake naasũĩwe kũ hold election kana kwĩta meeting yeyote ĩtonya kũtumwa ũsakũani wa ũspika ũkyendeea. Kĩu kĩna kana kĩĩmĩtwe kũsũĩa MCA ala manasakũiwe makĩapishwa. Kyo mwene kyatw'ĩka ala MCA masakũiwe mayĩapishwa, nĩ kĩkwĩthĩa kya breach ĩla legitimate expectation ya akũni ma kura ala maendaa aheshimiwa ala manuvwa maswewe in na makyambĩĩa wĩa. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Cyrus Musyoka, na ũla nĩ MCA mũsakũe wodinĩ ya Kanga Kyatune, vala aweta ngusanĩsyo ii syendee na kwilĩtya maendeeo ma mwene nthĩ kwa kĩla waweta yu nĩ ĩvinda yoo kũthũkũma mwene nthĩ ta amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui, na yu menda kwĩthw'a kĩthitũ kwa mĩtũkĩ no kana kũkwatĩanĩa na ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩ kenda kũthũkũma mwene nthĩ. Ndyasya twĩ vaa mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ kenda wĩthĩe nĩtwĩkũa nthĩnĩ wa ĩkoani ĩno, nĩ kenda andũ maitũ ala manatũsakũie kwa mĩtũkĩ wĩthĩe nĩtwaswewa in na tũyambĩĩa ũthũkũma, nĩkwĩthĩa kuma twakũnĩwa kura na twatangaswa asindi, nĩtwamina myei kalivu ĩlĩ. Na yu ĩvinda nĩvikie na andũ nĩmambĩĩe kũkũlya ala twasakũie mendie kũ. Kwoou ũla w'onthe wĩ na mũvango wa kũtũnga process ĩĩ ya swearing in ĩtina, nĩtũũleana nake. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui already nĩmakwatie executive wing ĩla ĩtongoesw'e nĩ Governor His Excellency Doctor Julius Makau wa Malombe. Nayo wing ya County Assembly nĩyaĩle kwambĩĩa na nĩyaĩle kwĩthĩa vo nĩ kenda silikalĩ ya Kitui County wĩthĩe yĩ functional na ene nthĩ ma Kitui County mekwata maendeeo. Harrison Maluki, na ũla nĩ MCA mũsakũe wodinĩ ya Mĩgwanĩ, nĩwaweta mo ta amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui mayĩsa kwĩtĩkĩla na mũndũ wĩna wendi wake wa kũũngamĩa ĩseso ya kwĩthwa kĩthitũ kya kwambĩĩsya syĩkalo sya mbunge ĩsu na kũthũkũma mwene nthĩ. Ithyĩ twĩtĩkĩlya mũndũ o na wĩva ongamĩe kũswewa in kwitũ kana kũya oath nĩ kenda twambĩĩe wĩa wa kũthũkũma ene nthĩ, nĩkwĩthĩwa namo nĩmethĩĩtwe maitũkũlya mokũlyo, nĩ kyaũ kĩla kĩendee, na tweethĩa na kyeva mũno kwĩw'a kana ve mũndũ ũfailĩe ĩkoani ya kwasya kana ethĩa ndetĩkĩlw'a kwĩtya kĩvĩla kya ũspika, wĩthĩe kana swearing in nĩyongamw'a. Na ithyĩ ta MCA asakũe, twenda kwasya kana ithyĩ twĩtĩkĩlya mũndũ wĩna selfish interest syake ongamie kũswewa in kwa ma MCAs, nĩkwĩsa kwĩthĩa ene nthĩ vaya nĩmeteele twambĩĩe service delivery, nĩkwĩthĩa nĩkyo kĩtumi manatumisye matũsakũa nĩ kenda twambĩĩe kũmathũkũma. Kwoou ithyĩ ta MCAs nĩtwongama na twasya kana nĩtũũfile ĩkoani tũenjoiniwe nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ũndũ kũvangĩwe mũthenya wa kũswewa in nĩw'o twaendeesya, na nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwambĩĩa kũthũkũma ene nthĩ, nĩ kenda namo mambĩĩe kwona matunda ma kĩla manatũsakũĩe. Yu koti wĩkwatw'a kwĩthukĩĩsya amemba aa ma mbunge ya kaunti ya Kitui na ala makwenda kũnengwa mwanya kũlikĩlĩĩla ĩkoani ĩĩ. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mwana mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo nĩkũtũnenga mwanya wa kwamba ũmelya mata vanini, na nĩtũsyokethya na maũvoo kauta twĩthĩane. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ndwetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaiitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaiitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathoke ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩtwasyoka na athũkũmi sivitalĩnĩ wa Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmateta kwĩkala ĩvinda yĩasa mateũkwata mĩsaala ungu wa ũtongoi wa ngavana wa tene, Doctor Alfred Nganga Mũtũa. Yu athũkũmi aa mekũlya ngavana wa oyu, Wavinya Ndeti, kũlikĩlĩĩla na kũĩkĩĩthya nĩmakwata mĩsaala yoo ĩla mataĩte kwa kĩlungu kya myaka ĩna. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Myei kauta ĩtina wa athũkũmi aa kwĩthĩwa maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo nthĩnĩ wa mathyũlũlũko ma sivitalĩ ũũ kwĩtya mĩsaala yoo ĩla methĩĩtwe mateũkwata. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩw'o maiwetaa ta mena myei nyanya matakwatĩte mĩsaala yoo, na amwe kwĩthĩwa maumĩie wĩa ũũ. Natwaa nĩ mũthũkũmi wa Kangundo Level 4, na nĩtwokie twathũkũma, nĩtwakwatangaa ĩko yingĩ, na nengĩ matukũ mena vaya ĩtinanga no twaĩvawa nesa, na vwaka vavika vandũ vethĩa nĩtwambĩĩa kũĩvwa. Twathũkũma, twathũkũma, twesota myei nyanya, myei na mũonza, na kuma ĩla ta myei mũonza yaminie, ĩla tũyaĩsa ũkwata kĩndũ, nĩtwokie twamba ũtĩthya kitambo ĩ mũsyĩ. Nĩ kĩla kĩendee na ũlika ilĩkonĩ syoo na kũendeea na ũmathĩny'a mũno o kĩla mũthenya, ĩtina wa mawatho ala methĩĩtwe mainengwa ma ũkwata mĩsaala yoo namo kwĩthĩwa mateũsyaa matunda, mekwatĩasya ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũthũkũmi mũseo namo kwĩthĩwa maikwata mĩsaala kana ĩtuvi. Nyie nakwa nĩ ũmwe katĩ wa athũkũmi ala manathũkũmaa Level 4, na nyie naũngamĩte tene nũndũ kwana nũndũ mwene nĩnathũkũmaa nĩ mũito. Na imagine kuma ĩvinda yu ndyaaĩsa ũkwata kĩndũ. Kana kaa nĩeetea mathĩna maingĩ mũno. O na kũngĩ ndikumĩla nũndũ nĩnĩtaĩtwe nĩkilya naumĩla ũkethĩa ĩmeũmbandũa. Mbesa ĩtĩkũlasya, lakini tĩawa silikalĩ ĩneeĩva. Tĩũkũlya kwa tei na ndaĩa Mheshimiwa Wavinya Ndeti, ũtwĩtĩsye mbesa sitũ kũla ivithĩtwe tĩĩvwe. Na woona ta ĩwa ĩtũkũtũngĩa mũvea. Ĩtina ũsakũie ta wĩ mama, ũtwĩw'ĩe tei, iveti syĩ tei, na tata ũsisye ũndũ nyie nakwa nĩtetĩte ũstruggle na kana kaa nde na kĩndũ. Mama mwa twĩw'ĩe tei ĩtakwĩsũva. Wĩkwatyo woo mũnene nĩ kwĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti kũsũngĩa thĩna ũũ woo methĩĩtwe maikayĩa nthĩnĩ wa ũtongoi wa ngavana ũla ũnatwĩe kĩvĩlanĩ, na mũno mũno yĩ maũndũ ma kĩmĩkalĩle maendee na ũmavinyĩĩa na mate na ilovia na aingĩ mavikie na ũkwatwa nĩ mathĩna kauta. Kĩla maelesya nĩ kana watho ũla mavikie na ũnengwa ndwaaĩsa kwĩanĩw'a, na ĩtina wa kũatĩĩa na kũkũlya ngilya mbee meiwe kana kaũntĩ ya Masakũ ndĩnamba umya ilovia na ila syaĩlĩte kwĩthĩwa syanengiwe athũkũmi aya. Sitũ mwako syĩ thĩnanĩ, twĩ na thĩna mwingĩ, na Honorable Wavinya mwa nĩtũtaĩte kaũntĩ ya Masakũ na nĩtũkũkũlya kwa tei na ndaĩa. Lilikana ũyĩtya kĩvĩla kĩĩ watwĩie ta tũũsakũe, ũkatwĩw'ĩa tei. Ta wĩ mama na ta wĩ mũsyai, ũtwonekany'e ũtwĩva mathĩna asu maitũ mwa tũyĩkũkũlya kwa tei na ndaĩa mwa ũtũlilikane. Twĩ na mathĩna maingĩ na twĩ na syana syĩ mĩsyĩ, na kwa twĩ na mbee kana ĩtina na tuo tũkwĩkwetye mama. Na mama ithyonthe ta athũkũmi ma Kangundo Level 4, nĩtwĩsĩ eka tũũngame naku, o na ethĩwa nĩ kũvalũka nĩtũũvalũka naku. Na mama kwa tei na ndaĩa syonthe ndiũkũkũlya nũndũ Ngai nũneewie kĩo kitũ namina ũvĩta. Mama ndũtũlilikane ta wĩ mũsyai na twĩ na mathĩna maingĩ mũno aki. Avikie na ũtũĩva kwa nũndũ watwĩte kana twamũsakũa akatũĩva. Alilikane ahadi ĩsu atũĩkĩĩe nĩkwĩthĩwa tũnamũsakũie. Na ĩlilikana kana twĩ asyai, syana sitũ syĩ mĩsyĩ syĩ na mathĩna, o na anyanyae aingĩ maitũ nĩmakwatiwe nũndũ wa mathĩna. Tweethĩwa na kũkũlya mbesa, tũnaitũtĩthĩwa kana kaunti, silikalĩ ĩla ĩnaĩ vo ndyaaĩvana. Nĩmaendee na kũelesya kana nĩmavikie na kũũngamya maũndũ maingĩ moo ma kĩla mũthenya nĩ kwaĩwa nĩ ilovia kana kwĩthwa ũkwati wa ũteũmetĩkĩlya kũkwata maũndũ amwe, na aingĩ moo nĩ asyai na mena amanyĩw'a menda lĩu na angĩ meũvikĩa na ũmasomethya. Nenye kuma ĩla naandĩkiwe Kangundo ko ndyaaya mũsaala wa kũthũkũma ta nĩ cleaner. Twĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ mũno tũkakova syĩndũ ndukanĩ, o na syana sitũ syĩkoma na nzaa. Kũu nĩtũũkũkũlya ngavana Wavinya ũtwĩw'ĩe tei, ũtwĩve mũsaala witũ. Twĩ na thĩna mwingĩ o na syana ii sukulu. Syana sitũ syĩ na mathĩna maingĩ, ikomaa na nzaa. Nyie takwa nĩ ndiwa na ndyĩthaa na kĩndũ, na nĩvo nĩthaa nĩkwatĩtye. Kwoou Wavinya twĩw'ĩe tei, na ũitwĩva mũsaala witũ. Kwĩanana na meneja wa sivitalĩ ũũ Kenneth Evayo, eweta kana nĩvethĩĩtwe na ũneenany'a mũseo ũkonany'a ũndũ ndĩvi ya athũkũmi aa ĩkũvikĩĩa kwĩkĩwa, na kana nake ngavana wa kaũntĩ ĩno ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nũminanĩte na kũweta kana nũkwatĩanĩa na kũĩva makoani onthe ala makonetye kaũntĩ ĩno ya Masakũ, yĩĩ ya athũkũmi aa nayo yo ĩkoani yaĩlĩte ũthĩnĩkĩwa. Yeah, tumekuwa na wale wafanyakazi wetu casuals ambao walikuwa contracted by the Showmart Cleaning Services. Tumekuwa na issue na payment kidogo, venye mnajua kuna hizo pending bills, but tumeongea na governor wa Machakos, Wavinya Ndeti, about the issues za pending bills. So ile tunangojea tu, tunangojea the county assembly ikuwe ready, the chief officers na waziri, zimeadvertisiwa. So zikiwa tayari, hayo mambo yote najua watakaa chini na waweze kuhakikisha kwamba wafanyakazi wamepatiwa zile dues zao. Otherwise, nimeongea nao na nikawasihi waendelee kuwa watulivu, na sisi kama hospitali, management ya hospitali, tunaendelea kufuatilia hizo pesa, na hizo pesa watapata immediately tumezipata, so wasikuwe na wasiwasi. Vilingi wa maũvoo kuma Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na nĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Boni Mũtĩsya nĩmatũete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda aũnengelelye maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũkomane ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.